Abang opening dulu gak? Oh iya. Oke. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di SNB Project kolaborasi dengan 5 Jawara Betawi. Mantap. Ini dia ada abang-abang kita dan si Babe ini. Alhamdulillah. Sesepuh kita yang bisa hari ini kita mau ajakin ngobrol-ngobrol santai seputar sejarah silat dan mau kenal ini 5 Jawara. 5 Jawara Betawi ini luar biasa hari 5 ini. Jawara Betawi ada gurunya langsung juga. Ada ya? Ada. Dan juga kita opening dulu nih ya. Kan kita apa nih? Oke guys, welcome back to podcastnya 5 Jawara Jawara Betawi. Dari kita 5 Jawara Betawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to podcastnya 5 Jawara Betawi. Nah, dan sekarang alhamdulillah kita kedatangan tamu nih kan, tamu dari SNB Project. Nah, ini kita lagi collab nih. Mungkin abang duluan nih kan, kita podcastnya ngobrol santai aja nih. Ya. Abang duluan. Silakan. Ya, mungkin abang mau mulai dari mana? Nanti saya juga ada pertanyaan nih, ada beberapa materi yang harus ditanya juga gitu. Waduh, berat nih kayak ulang. Berat. Karena semenjak negara api menyerang nih, di channel kita konsepin bener. Iya. Negara api menyerang. Ayo, di sini kita ada Babe Yahya juga, ada Bang Ramdhani, terus ada, boleh Bang memperkenalkan dirinya, Bang? Saya Sasi dari SNB Project. Wah, mantap. Silakan, harus ya, harus support. Wah, support terus. 5 Jawara Betawi tetap berkarya dengan Amin, alhamdulillah. Oke. Oke, mungkin dari Abang duluan pertanyaannya. Buat pertama sih saya sebenarnya pengen tahu visi misinya 5 Jawara Betawi ini mau kemana sih sebenarnya? Nah, Kayak dibikin sinetron. Nggak salah ya. Saya bingung, loh, ini sinetron versi YouTube kayak dari Condet gitu. Mungkin nanti bisa diwakilkan dari Abang atau ya kita ya mungkin atau ya Bang Ari. Bang Ari mungkin bisa bantu jawab ya. Iya, Bang. bisa bantu jawab. Berperan utama di sini. Visi misi ya. Iya. Aneh cerita dari awal aja ya. Boleh. Sebenarnya 5 Jawara ini kita tuh awalnya itu cuman iseng-iseng bikin video, Video, ya kan? Video apa? Epic gitu ya. Iya, video-video epic. Di Nah, Betawi. terus banyak yang support, wah keren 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 gitu ya kan. Betul. Akhirnya kita bikin channel deh tuh, bikin channel YouTube. Nah, saling tukar pikiran, ide cerita, akhirnya kita fokusin di film Betawi yang ceritanya tuh kayak keduluan, cuman ada zaman ada zaman sekarang Iya, juga. jadi kita kolaborasiin itu ada film zaman dulu terus sama pembawanya secara milenial kayak kita gini. Iya. Modern ya. Heeh, gitu. Jadi visinya apa ya? Kita mengangkat budaya. Kita angkat budaya Betawi dengan budaya cara kita Betawi, terus melestarikan juga ya Bang. Misinya? Misinya cuan ya. Ya kita gimana ya? Kita sih buka-bukaan aja ya. Misinya cuan sih. Makanya subscribe, like, comment biar dimonetize, biar 5 Jawara ini biar lebih baik lagi channelnya ya kan, mohon doanya gitu. Emang untuk selama ini kita baru podcast ya, tapi kita udah siapkan nih beberapa episode yang udah siap kita tayangkan gitu. Ya, mantap. Wah, udah kita siap tayangkan gitu. Dan juga nih kita punya ada pertanyaan nih buat SNB Project nih. Waduh. Nih begini Bang, jujur nih. Apa? Sebelumnya nih kan kita lihat nih dari episode pertama SNB Project ini tar dulu lagi syuting ah. Penonton setia lah. Nah ini adalah penonton setianya 5 Jawara Betawi. Kita nonton dari episode pertama tuh, boleh lihat komentarnya tuh selalu muncul. Nah ini kalau boleh tahu nih Bang, kira-kira bagaimana sih ini sampai Abang ini menjadi penonton setia di film 5 Jawara ini? Apa sih tanggapan di film 5 Jawara ini? Kita menurut Abang bagaimana gitu? Pertama sih saya senang karena ini porsinya kebudayaan di Condet bisa diangkat dengan baik. Alhamdulillah. Dikemasnya keren banget, mahal ini produksinya. Karena kayak film beneran dia bikin gitu. Saya juga kaget-kaget pas lihat, wah ini bisa ternyata ya. Ini kalau bangsanya dimasukin TV yang berbayar gitu, mahal ini banget. Amin, amin, Nah amin. dari situ saya lihat perjuangan ini prosesnya panjang gitu. Karena saya lihat ada berapa personil, lima lah ya, Lima, paling nggak ada lima dan kru-krunya saya nggak tahu. Bayangin sekali produksi 500 sampai sejuta aja sih habis, Bang. Dari situ makanya saya bingung. Wah, ini luar biasa gitu. Makanya saya hanya bisa support, pengen ini tetap eksis, Bang. Amin. Si Jawara ini tetap eksis dan kita bisa ngasih lihat ke anak cucu kita ke depan bahwa inilah kebudayaan yang perlu kita jagain. Wah, gitu, benar juga, Bang. iya benar. Kira-kira gitu sih. Jawabannya keren juga ya. Karena emang apa, kita nggak sampai ke situ pemikirannya. Jujur aja. Kalau saya pribadi, mungkin Bang Ari juga berpikiran seperti itu. Gitu. Dan juga nih, Bang, ada lagi nih pertanyaan nih. Kalau boleh tahu, abang ini kan SNB Project ini kan punya tim atau kerja sendiri? SNB Project sementara sendirian. Solo kali. Ah. Ya, ntar, iklan iklan. Ya, biasa juga. Nih, kenalin nih, Mat Singit. Singit mat peci mat. Ya. Alhamdulillah. Tendangan lo. Eh, cium tangan nih, Bapak. Bapak, mau cium tangan Bapak begini. Kayak lagi latihan silat. Maaf ya, teman-teman, iklannya begini. Oh. Jadi SNB Project itu solo kalir, Bang, sendirian. Karena saya belum ketemu teman-teman yang satu hati, satu tujuan untuk membangun konsep yang saya buat. Karena SNB Project itu adalah dua poin utamanya, Bang. Pertama poin sejarah, kedua poin kebudayaan. Makanya SNB Project. Jadi sementara ini saya masih sendirian dulu sampai nanti punya duit baru bikin tim gitu. Kebalik, Bang. Saya ongkosnya dikit. Saya ongkosnya dikit, gak sampai Iya. nggak sampai sejuta, Bang, satu episode. Waduh, jadi ternyata teman-teman, SNB Project ini yang hampir setiap episode Lima Jawara Betawi itu muncul dan komentarnya juga selalu muncul. Ternyata di SNB Project ini dia solo solo karir ya. Iya, Wah, keren sendirian. banget. Kita aja nih yang apa banyak ya. Aduh. Tapi keren, Bang, kita sangat apresiasi banget dan terima kasih banget nih Abang udah jadi penonton setia di film Lima Jawara Betawi ini, Bang. Sama-sama, Bang. Sukses terus, Bang. Nah, kira-kira nih Abang mau kasih saran gak sih buat kita nih yang berkecimpung di film Lima Jawara Betawi ini, apalagi kita lagi nyusun episode ini agak sedikit rumit ya, karena kan banyak menghilangnya karakter-karakter ya. Iya, Pak, ya. Mungkin ntar Bapak juga bisa memberikan saran juga nih, bagaimana nih posisi kita yang lagi dalam keadaan kehilangan karakter, terus apa mungkin bisa beri semangat buat kita gitu apa bagaimana gitu. Mungkin mulai dari Abang dulu, itu Babe Yaya, silakan gitu. Ya, kalau saran yang sekarang sih udah bagus. Udah keren banget pokoknya itu. Karena saya ngerti banget prosesnya panjang gitu. Mulai dari konsep segala macam itu panjang. Yang paling yang perlu ditambahin yang lebih light, lebih ringan-ringan, Bang. Kayak ngajarin zaman dulu tuh ada namanya Betawi itu dikenal selawat, sholat, dan silatnya, Bang. Mungkin bisa dimunculin ngajarin anak-anak atau ngajarin teman-teman. Hampir kita juga jauh itu ya. Iya, itu kan identitas yang perlu kita hidupin lagi, Bang. Terus mungkin juga bisa diajak kerjasama perusahaan-perusahaan di Condet ini yang peduli atau kepala dinas atau bidang kebudayaan yang lain yang satu profesi diajakin kerjasama untuk saling support. Karena ini misinya saya nambahin dikit tadi ya, buat anak cucu kan. Itu edukasinya luar biasa, Bang. Apalagi saya dengar Babe punya aset 50 permainan Betawi. Itu zaman Bayangin. dulu itu. Itu luar biasa tuh kalau dijadiin, Bang. Bener gitu. Gimana, Be? Bisa ceritain sedikit tentang itu, Be? Tuh. Silakan, Mbak Yaya. Ya memang ini yang mana dulu nih? Bebas, Be. Bebas. Bebas, Maksudnya bebas. cerita apa, permainan atau apa? Boleh. Boleh. Tadi itu yang tadi dulu, bagaimana nih dengan keadaan yang pertama nih, keadaan kita nih dalam keadaan kehilangan beberapa banyak karakter, untuk apa? Untuk saran buat kita nih bagaimana, Mbak? Gitu. Tapi kalau menurut pendapat saya ya, hal kayak gini kayaknya udah biasa ya. Udah biasa. Iya benar. Yang penting awal diawali dengan kesabaran, semangat gitu kan. Penting istiqomah be ya. Istiqomah, ya kan. Ya yang pernah saya ceritain ya, apapun namanya grupnya, kalau masing-masing pada bawa ambak, itu nggak akan bisa maju. Benar, setuju. Gitu. Setuju banget. Memang orang Betawi ini boleh katakan semboyannya emang gede ambek. Jadi jangan kita bawa ambek kita. Iya. Boleh kita bawa tapi yang positif. Pasti. Ya. Kalau saya sih bukan gimana, saya juga udah sayangkan banget gitu. Karena di sini juga udah kayak keluarga juga di Lima Jawara. Bahkan saya sendiri ikut juga gitu bermain di sini. Iya, gitu kan. betul. Makanya kelanjut ke depannya sih hanya saran saya sih itu. Istilahnya gini lah, hilang dua, tiga nggak jadi masalah. Setuju. Yang penting pasti ada penggantinya. Amin. Tujuan harus jalan terus. Jadi harus jalan. Jangan kita nih ada hal-hal kayak gini terus kita hilang semangat, nggak boleh. Oh, iya begitu. betul. Harus tetap semangat lah Tujuan ini. kita lurus, tujuan kita mau ke depan gimana? Biar bisa berkembang. Biar nyampe tuh tujuannya gitu. Benar. Kan saya ngeliatnya gini, Mbak. Ini kan berkaitan dengan pelestarian. Sekarang personilnya tinggal berapa, Bang? Nah, ini kalau mau jujur apa bohong ya? Bang ditanya, Bang, personil Lima Jawa tinggal berapa, Bang? Tidak, pertanyaan dibalik dah itu. Letih. Gak apa-apa, nggak perlu dijawab. Iya. Maksud saya gini, istilah main pukul diambilnya dari permainan sepak pala atau dari yang lain, Bu? Kalau dulu gini, kalau orang mau belajar silat ini dulu nggak gampang. Oh, nggak gampang. Nggak gampangnya kenapa? Orang harus pinter ngaji. Oh, syaratnya harus Belajar bisa silat ngaji. itu kalau dia nggak ngaji, nggak akan diajarin. Makanya belajarnya malam. Dan juga ditanya juga, buat apaan belajar silat? Dulu main pukul ya. Iya, main pukul. Sekarang udah membaur silat. Dulu namanya berarti main pukul ya? Main pukul, main langkah, gitu. Makanya dulu orang yang nggak ngaji nggak akan dikasih belajar. Dan juga orangnya juga nggak ada yang anak-anak muda. Oh. Seumur-umur bangsa 30. Oh, udah 35. nikah rata-rata gitu ya? Iya, kalau gitu anak-anak kayak gitu nggak boleh sebetulnya, gitu kan. Makanya Iya. kalau sekarang lihat orang belajar silat di mana juga membaur, kan? Iya. Gitu. Berarti beneran seleksi banget tuh dulu ya, Seleksi bener. Bisa. sama dari pengajian aja nih. Oke. Kita break dulu kayaknya. Kita break dulu guys, karena lagi aja. Malu. Malu sama kumandang aja deh. Oke. Topeng dulu ya. Ya. Lenong apa topeng? Lenong apa topeng lah nyebutnya itulah. Ya udah kenal. Luar biasa. Berarti kenal sama Bang enggak? Bang Nai, Bang Maji. Nih Abang Maji. Kenal. Oh, alhamdulillah lah itu juga. Masih deket banget tuh sama saya. Ya artinya gini, Mbak, kalau untuk persilatan main pukul lah ya, main pukul di Condet ini sebetulnya Baba sendiri belajar dari beberapa guru atau hanya satu guru? Dengan syarat yang tadi itu cukup berat sih ya, pakai syarat bisa ngaji masalahnya. Oke. Sebelumnya mohon izin Bapak. Guys, kita udah cut karena break. Kita closing dulu guys nih buat podcast Lima Jawara Betawi, nanti akan diteruskan di, kalau mau lihat langsung nih channel lengkapnya nih ada di linknya ada di deskripsi ya, SNB Project. Nanti saya taruhin di deskripsi, kalau pengen lihat full lengkapnya bisa langsung ya. Siap, terima kasih ya. Oke, Bang, terima kasih sebelumnya Sama-sama. Abang udah mau hadir Iya, gitu, udah mau sama-sama. kolaborasi, dan makasih juga udah jadi Sama-sama. penonton setianya Lima Jawara Betawi. Iya. Sukses ya, Bang. Amin ya Allah. Oke guys, see you the next video. Sampai jumpa di podcast selanjutnya Lima Jawara Betawi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, silakan Abang lanjut.